Aquí estamos, mi gente. Este envío 2006 no tiene, no están las bujías funcionando, ni tampoco los inyectores. Hicimos muchos tests aquí. Este es el relé. Aquí es el positivo, este es negativo arriba. Entonces lo que hicimos fue que buscamos la computadora y buscamos el alambre aquí, el número 24 de marrón. Lo ponemos directamente ya, lo ponemos en ohmio, uno en el negativo acá donde tiene que ir y el otro conectado aquí. Y ahí tú ves si hay un alambre roto. Pues entonces yo busqué y aquí encontré el alambre roto. Ahora lo vamos a soltar y eso ya va a arreglar el carro. Ya tú sabes, fue con problemas del encendido.